Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tag kis sawv ntxov no kuv tau tuaj mus laij hav zoov no mas yog, kuv tuaj laij hav zoov kuv laij, tuaj laij txog ntawm ib tug tij laug nyob rau puag pem toj siab, ib ncig le le no tsis muaj neeg nyob na. Ces kuv taug rab dej no qhov nram no tuaj na, kuv taug rab dej qhov nram no tuaj ces kuv tuaj txog rau ntawm no, ces kuv pom ib yam txawv txawv qhov tiag nyob rau ntawm ib lub qab zeb no na. Qhov nram no uas nej sawv daws nrog kuv saib uas pom nyob rau ntawm no na. Qhov nram no kuv tsis paub tias yog qe dab tsi na, zoo nkaus li muaj rau lub na, rau lub nyob rau ntawm ib lub qab zeb kwj deg li no. Tsis paub yog qe taub tis los yog qe dab tsi ne yom, qe zaj uas yog qe nab los yog li cas no yom, tsis paub thiab. Ces no ib ncig ntawm no ces yog hav zoov xwb na, hav zoov dub dub ntsoos li no xwb na, muaj kwj deg zoo li no xwb. Ob poj ntxoog nqa los yog ua cas na, txaus ntshai tshaj plaws li nyob rau ntawm no na. Tej ntawd poj ntxoog nqa rau ntawm no na, tsis paub tias yog ua cas. Ua tshav ib ce mas xob tag nrho li na phooj ywg. Uas nyob rau ntawm no ces cov qe no kuv kuj tsis kam coj mus khaws coj los xyuas no mas yog. Ces kuv kuj, thaum kuv tuaj pom dheev txog muaj ib qho xwm txheej muab cov qe zoo li no ces kuv kuj khiav mus lawm. Kuv kuj khiav rov qab lawm tiam sis kuv kuj khiav rov qab lawm kuj tsis deb tiam sis kuv xav tias tej yam qe os los yog qe dab tsi tej no xwb ces kuv kuj tsis ntshai, kuv rov qab los saib kom meej meej pem li no ces kuv los muab coj los saib meej meej pem li no ces yog muaj ib co qe nyob rau ntawm no tiam sis tsis paub yog qe dab tsi, yog qe zaj los qe dab tsi, txaus ntshai tshaj plaws li. Ua cas yuav muaj tej yam uas txawv txav tag npaum li no na. Saib ntawm no ib ncig ntawm no ces yeej yog hav zoov li hav zoov xwb na, tsis muaj dab tsi na. No ces yog qe zaj los yog qe nab los yog qe poj ntxoog nqa li kuj tsis paub li. Txaus ntshai tshaj plaws li na. Nyob rau xyoo 2019 no muaj tej yam uas txawv txav ntau tshaj plaws li na. Saib no ib ncig rov qab ntawm no tej ces yeej yog hav zoov xwb na, yeej tsis muaj dab tsi na. No tej yeej yog dej ntus si xwb, ces ho pom ib co ib ncauv qe nyob rau ntawm no uas ua tau txaus ntshai tshaj plaws li na. Ces tom no tej yeej yog hav zoov li hav zoov xwb. Kuv xav tias yog hav zoov xwb ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi tuaj deg qe rau nyob rau ntawm no li yom, ces thiaj tsis muaj qaib los yog muaj os tej tuaj ntog qe nyob ntawm ib lub qhov kaum zeb li no uas ua txaus ntshai tshaj plaws li. Tsis paub yog ua cas lawm thiab. Tib cov qhov teeb meem zoo li no mas kuj yog txaus ntshai tshaj plaws li na. Tiam sis no kuv ib leeg tuaj mus laij hav zoov xwb ces kuv tuaj pom li no ces kuv ho muab thaij coj rov qab rau peb sawv daws tau saib, peb sawv daws nrog xav saib cov qe no nws yog qe nab los yog qe dab tsi ne yom. Ces kuv kuj tsis paub meej meej tias nws yog qe dab tsi, kuv kuj tsis kam kov thiab na cov no na. Tam sim no kuv coj nej saib li no, ib co qe mas dawb tub txaug li no xwb, ces muaj tau ib ob lub li no ces poob rov qab ntawm no tsis dub lawm tiam sis cov lub rov qab peb lub pem no ces dawb tub txaug li no xwb na. Nej cia saib na, cov qe no ces yuav txawv ua luaj li. Tsis paub tias qe zaj los yog qe dab tsi na, cov no no txaus ntshai tshaj plaws li. Tej zaum qe nab, tej zaum qe nab cov nab loj loj los ntag qe rau ntawm no ces nws chev ib pawg li no na. Ib seb uas nws chev li no ua rau teb chaws no tej du tag huv si li no, txaus ntshai tshaj plaws li tiam sis no ces kuv kuj tuaj tsuj tsuj nws kuj lwj tas tiam sis tag kis no kuv nyuam qhuav tuaj mas cov no mas du lug na, tsis yog dig kiag na, no txawv kawg nkaus li. Nyuam qhuav sawv ntxov los twb tuaj ntsib cov qhov teeb meem uas txawv txav tag npaum li no lawm, ntshai yuav rau rov qab mus tsev xwb yom. Ces li no kuj yog txaus ntshai tshaj plaws li. Ib ncig ntawm no tej yeej yog hav zoov dub dub ntsoos xwb na, kuj kab kwj deg uas loj tshaj plaws. Tsoom phooj ywg sawv daws nej sim nrog kuv xav saib cov qe no nws yog qe dab tsi tiag no yom. Kuv kuj tsis nkag siab tiag ua cas yuav muaj tau ib co qe uas nyob rau ntawm ib lub qhov kwj deg uas txawv txav tshaj plaws li nyob rau xyoo 2019 no na. Tsis ntev kiag na, rau xyoo 2019 xwb. Txaus ntshai tshaj plaws li na. Tus no ces kuv yeej khaws lub rau peb saib na, khaws lub rau peb saib na. Nws zoo li no, kuj zoo ib yam li qe qaib thiab. Kuj yog zoo ib yam li qe qaib thiab na, tiam sis tsis paub yog qe dab tsi na, puas ntshai tshaj plaws na. Cia mas nws yeej yog qaib tag nrho huv si na, loj loj ib yam qe qaib, tej zaum kuv xav tias qe nab cov nab uas loj loj ntawd na, loj loj ces nteg qe rau no ces tso rau ntawm no ces khiav mus lawm. Los yog qe zaj no tsis paub thiab na, cov no no txaus ntshai tshaj plaws li. Tag kis no kuv tuaj laij hais kuv thiaj pom xwb. No ces nyob rau peb teb chaws no ces yeej muaj cov nab uas loj loj los nteg qe rau ntawm no tej na. Ces yog tias nws nteg qe rau ntawm no mas tus niam tej zaum yeej nyob tsis deb tsis ze ntawm ib ncig ntawm no na, ces tej zaum tus niam mus ncig noj los yog ua cas xwb na. Cov nab uas nteg qe ze no tej zaum nws yuav tsheej ua tag na, nws yuav tsheej ua tag ces nws los nteg qe rau ntawm tej dej no los kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis kuv kuj lam hais li ntawd xwb, kuv kuj tsis paub tias puas yog nab zaj los tsis yog na. Tiam sis nej sawv daws ho nrog kuv xav saib, nws puas yuav yog li tiag tiag li, txaus ntshai tshaj plaws li. Nyob txawv kawg nkaus nyob rau xyoo 2019 no na kuv thiaj pom tshaj zaug tshaj plaws xwb na. Nyob li tsib rau lub na. Ces kuv tsuas los thaij txij li no rau peb sawv daws tau pom li kuv pom xwb na. Ces kuv kuj tsis tshua tau luag na ces kuv yuav maj mus es mam sib ntsib dua lwm zaus na. Yog tias muaj dab tsi los kuv mam pom dab tsi txawv txawv los no ces kuv mam thaij tuaj rov qab tso rau saum YouTube rau peb sawv daws tau saib ua ke nyob rau saud. Sib ntsib li no xwb na.